C'est fini. عندنا la démocratie. عندنا la liberté d'expression. Tous les week-ends et les jours fériés. تنجم تخمم واش تحب، tout ce que tu veux درك في صحيح، faut pas le dire برك. Hein? Alors, ah si, vous avez dit quelque chose là. Puisque comme d'accord, c'est que vous êtes d'accord. Alors bon, vous êtes impliqué, gars. Alors, قلت له، قال لي ah si c'est comme ça, mais je viens. وجا. Et l'essentiel. Alors جينا traversé New York. رانا لحقنا لهنايا، رانا معكم باش يبدا spectacle، باش مازال ما بداش. كوكتيل خوروطوف. Et en attendant, j'espère, parce que جبت معايا un groupe de danseuses من برودواي. نقول تسناو en attendant نشوفوا ولا واجدين، sinon on verra. Are you ready, ladies? Okay, few minutes. Okay, no problem. Okay. سمع، راهم يعريو دوك يكملوا يدك. Alors en attendant يكملوا، نحكي لكم une histoire. Une petite histoire تاع واحد un jeune Algérien. Un jeune Algérien, comme vous tous. 20, 25, 30, 35, 45, 45, 50, 65 ans. 90 سنة وما تخافش كيما قال لك. على بالك حنا les Algériens كي نزيدو تمتم نزيدو déjà adultes ونموتو كيف كيف. Un Algérien, c'est-à-dire ونسقلو مش وخلاص. Éternel adolescent. ها واحد مات adolescent à 95 ans البارح. Eh oui. Alors bon, un jeune Algérien, un حيطيست. بصح c'est un حيطيست professionnel. ضرب 25 سنة تاع ال حيطيزم. الظهر تاعو يعرف كاع الحيوط تاع الجزائر. تنجم كاش نهار تجيبو تغمض له عينيه تحطو في حيط يقول لك راني في la rue نفيسة numéro 17. C'est un ancien combattant تاع الحيوط تاع الجزائر. Alors les problèmes, le chômage, l'ennui, les conneries, les conneries, les... Ça a travaillé dans cette tête. Alors, les problèmes تاع السكنة، les problèmes textuels, enfin sexuels. كيفاش يقولوا؟ كيفاش يقولوا؟ نسيت كاع كيفاش يقولوا. ما نجمش même. شوف ال dictionnaire على خاطر الورقة هذيك قطعوها في la douane. Même في l'université هنا على بالكم l'université physique, les pages هذوك anatomiques نحيو الورقة هذه. C'est interdit, l'anatomie est interdite. Mais en fait, dernièrement, la télévision algérienne elle a fait un truc formidable. من نهار اللي جات la 5 ولا شفتوا بالك شفتوا la dernière fois واحد 4 ou 5 jours ça. من نهار جات la 5 على بالكم الفيلم هذاك تاع le fameux film تاع jeudi soir هذاك. ها؟ ها؟ هذاك الفيلم اللي تشوفوه غير هكذا. غير زعما non non sérieux. ها؟ Eh ben la télévision algérienne من نهار شافت هكذاك ولات jeudi passé, jeudi soir واش داروا؟ Eh ben والله العظيم c'est incroyable, c'est très, ça a évolué, c'est formidable. وراو une clinique, des bébés à poil كلش ولا كل والله العظيم c'est formidable. Si, alors, تقدوا. Alors bon, donc, les problèmes sexuels. كانت عنده صاحبته من بعد ils l'ont bagué. Ils l'ont bagué بداوها شراوها عليه. هو قال في راسو au moins si c'était un pigeon voyageur il l'aurait bagué يروح يولي mais ما توليش. La bague هذيك تنجم تولي mais هي ما توليش. وكان عنده le dernier espoir اللي كان عنده c'était le 5 اكتوبر هذا اللي جاز. هو le 5 اكتوبر هذا دارو comme un ancien combattant دارو عنده الكارطه تاع 5 اكتوبر. Et le seul espoir اللي عنده c'était le 5 اكتوبر. من بعد 5 اكتوبر كي مد لهم ال certificat تاع ancien combattant واش داروا له؟ داروا له promotion. عطاو له حيط غير له وحده برك. Alors كره هذه البلاد. Il pouvait plus supporter قال خلاص c'est fini. نهرب نروح منا نهجر. Et c'est fini نخدم partout au noir la misère mais هذه البلاد c'est fini نهرب من هنايا. واش دار؟ وين راح؟ راح la Suisse. La Suisse. Non mais franchement, بيناتنا. Non, même si on a un seul qui est pas d'accord معايا بيناتنا la Suisse. انا نفضل نكمل حياتي كامل. نفضل نكمل حياتي كامل في الدراع الميزان ولا في الاربعة نثيرة que d'aller en Suisse. رحم باباك la Suisse. La Suisse. Déjà كي تقولها on l'entend même pas. اضرب شوف 4 كيلومتر في يوم بعد تقول j'ai été en. Ça doit même pas exister la Suisse, pas possible. ماشي كيما حنايا الجزائر. شدة هذيك الزاوية الجزائر. شغل لا كيلو هذاك. جزائر. المسمار قدنا هكذا يخرج، المسمار يخرج ويبكي المسمار هذا. La Suisse d'abord, c'est tellement نقية la Suisse, tellement c'est propre que ça devient sale. Mais c'est trop! مليحة نقاسي روسي مليحة pour la santé بصح la propreté كيما هكذاك بزاف. واش حبوا يهبلونا هادو؟ واش ils veulent nous donner le mauvais exemple ولا؟